semester 2, standard 5. Okay, in semester 2 our first chapter is history and evolution of computer, and in overall year this is our fifth chapter, history and evolution of computer. In today's lecture we are going to learn the generation of computers and the old computing devices. Okay, now what is mean by old computing devices? These are the machines which is capable to complete our work with a different task at a same time. Okay, but it takes too much time and many people to be developed before the computer was invented. That means old computing devices means means before the computer can be invented or before the computer was invented, to perform the calculations the peoples use these old computing devices. What are they? Abacus, Napier bones, Pascaline calculator, Leibniz calculator, and the different engines. Okay, so in today's lecture we are going to learn one by one these old computing devices and history of computers. Okay, now first one is abacus. See, abacus look like this. सब लोगों ने देखा होगा abacus. The abacus was the first computing device. It is made in China before 5,000 years ago. Okay, it was made by a wooden frame. See this black color wooden frame, and it divided into two parts. The upper part contain the 2 bits. Okay, and it is known as a heaven, and the lower part contain the 5 bits. It is known as a earth. Okay, and this abacus is used for the subtraction and addition. Okay, the next computing device is Napier bones. Okay, see, Napier bone look like this. Napier bones was invented by Sir John Napier, who was the Scottish mathematician. It was invented in 1614. Okay, Napier bones was made up of rods or sticks with the numbers marked on them. It was performed addition, subtraction, multiplication, division. Okay, the Napier bones is manually operated calculating device created by John Napier of Merchiston for calculation of product and quotients of a number. That means for the division purpose. Okay, this method was based on Arab mathematician and the lattice multiplication used by the Matraki Nosh in the Umdel-ul-Hisab and Fibonacci's work in his लिबर अब्बासी. ओके, ये थोड़ा सा नेपियर बोन्स के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन थी. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज पास्कलाइन कैलकुलेटर. सर पास्कल, ब्लेस पास्कल इन्वेंटेड दिस पास्कलाइन कैलकुलेटर. ओके, in 1642. Now it was a first mechanical calculator made for the calculation. Okay, it used gears, wheels and dials. Numbers were displayed by the rotating wheel. See, it looks like this Pascaline calculator. It was capable to perform only 2 tasks, addition and subtraction, same as a abacus. Okay, now the next one is a Leibniz calculator. Leibniz calculator was invented after the Pascaline calculator. The famous German mathematician Leibniz improved this Pascaline calculator in 1671. Okay, now Leibniz calculator could do addition, subtraction and even multiplication, division and find the square roots. Okay, for that purpose Leibniz calculator is used. Now the next we will see generations. There are 4 types of generations. There are 4 generations.
The time span of these generations are: first generation 1942 1956. After that, the second generation is invented 1956 to 1963. After that, third generation 1964 to 1971. After that, 1972 to at the present. Okay, and the fifth generation is the present future. Okay, now what is in first generation? Okay, in first generation there are vacuum tubes for the circuitry and the magnetic drums for the memory. फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब्स हम लोग यूज करते थे. फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर रिलाइज ऑन अ मशीन लैंग्वेज. इट यूजेज द लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ओके, and the UNIAC and ENIAC computers are example of first generation computer. Okay, it was a first commercial computer delivered to a business client to the US Census Bureau in 1951. It was a first commercial computer. Okay, now what is in second generation? The time span of this second generation is 1956 to 1963. Okay, this ट्रांजिस्टर रिप्लेस्ड वैक्यूम ट्यूब्स इन द सेकेंड जनरेशन. मतलब क्या है कि फर्स्ट जनरेशन में जो हम लोग वैक्यूम ट्यूब यूज करते थे उसकी जगह पे अब यहाँ पे ट्रांजिस्टर्स आ गए. और दिस ट्रांजिस्टर इन्वेंटेड इन 1947 बट डिड नॉट सी वाइड स्प्रेड यूज इन द कंप्यूटर अंटिल द लेट 1915. मतलब जो 1947 में उसको इन्वेंट किया था बट 1950 को उसको यूज करने का स्टार्ट कर दिया. ओके, द ट्रांजिस्टर वॉज द सुपेरियर टू द वैक्यूम ट्यूब्स. जब हम लोगों ने ट्रांजिस्टर यूज किया तो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर की साइज भी कम हो गई. ओके, आप लोगों ने देखा फर्स्ट जनरेशन में कंप्यूटर की साइज कितनी बड़ी थी, एक रूम में एक ही कंप्यूटर आता था. एंड दिस सेकंड जनरेशन में कंप्यूटर की साइज कम हो गई. ओके, कंप्यूटर इन सेकंड जनरेशन कंप्यूटर यूजेस द हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ओके, एंड द example of this high level programming language or the second generation is COBOL and Fortran. Okay, the first generation of this the first computers of this generation were developed for the atomic energy industry. मतलब क्या है, सी फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर इट इज अ फर्स्ट कमर्शियल कंप्यूटर एंड सेकंड जनरेशन का कंप्यूटर डेवलप कहाँ पे हुआ था, ऑटोमिक एनर्जी इंडस्ट्री में उसका इन्वेंशन हुआ था. ओके, इसको डेवलप किया था. नाउ थर्ड जनरेशन का टाइम स्पैन क्या है, 1964 टू 1971. ओके, द डेवलपमेंट ऑफ द इंटीग्रेटेड सर्किट वाज द हॉलमार्क ऑफ द थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर. ओके, ट्रांजिस्टर वेयर मैन्युफैक्चर्ड एंड प्लेस्ड ऑन द सिलिकॉन चिप्स कॉल्ड एज द सेमीकंडक्टर. ओके, थर्ड जनरेशन में हम लोग यूज करते थे सेमीकंडक्टर कंटेन द स्मॉल सिलिकॉन चिप्स. It has a high capacity. Okay, and computers for the first time because accessible to the mass audience because they were the smaller and cheaper than their processors. Semiconductors small and cheap होते थे. Okay, so we are using the in third generation semiconductors are used. The example of third generation is VAX 7750, PDP-11, IBM 370. Okay, third generation also uses the high level language. Okay, in fourth generation the microprocessor brought the fourth generation of computers. The thousands of integrated circuit were built into a single silicon chips. What is the fourth generation? For fill an entire room could now fit in the palm of a hand. मतलब क्या है कि फर्स्ट जनरेशन में पूरे एक कंप्यूटर को रूम लगती थी, एक कंप्यूटर एक रूम में आ जाता. बट इन फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर की साइज एकदम स्मॉल हो गई, जो एक हाथ में आने लगी. इतना छोटा कंप्यूटर फोर्थ जनरेशन में हुआ. इन 1981 IBM इंट्रोड्यूस द फर्स्ट कंप्यूटर ऑफ द होम यूजर. मतलब होमवर्क के लिए फर्स्ट कंप्यूटर को 1981 में यूज किया है. ओके, Now, in 1984, Apple introduced the Macintosh microprocessor, also moved out of the realm of a desktop computer and into many areas of the life as more and more everyday products began to use a microprocessor. कंप्यूटर की साइज कम हो गई, कंप्यूटर इजीली सब लोगों को आने लगा. सो प्रेफर सारे लोग जो काम था मैन्युअली वर्क था वो कंप्यूटर के ऊपर फोर्थ जनरेशन में करना स्टार्ट कर दिया सब लोगों ने. नाउ
फिफ्थ जनरेशन जो हमारे प्रेजेंट एंड फ्यूचर जनरेशन है, जिसमें हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करते हैं। फिफ्थ जनरेशन में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दैट मीन्स जब हमारे घर में वॉशिंग मशीन होते हैं ना, उसमें हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब एआई का यूज करते हैं। ओके, दिस इज एन एग्जांपल ऑफ एआई। ओके, quantum computation and molecular and nanotechnology will be radically changed the face of computers in years to come, the goal of the fifth generation. Okay, the computing is to develop device that responds to natural language input and are capable to learning and self organization. Okay, such as a robots है, और जो रोबोट्स है, एंड जो विद द हेल्प ऑफ एआई जो हम लोग अभी इन्वेंशन चल रहा है, वो सारा आता है हमारा फिफ्थ जनरेशन में। ओके, सो यहाँ पे ये जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है वो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में देखें, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके, आई होप आपके लेक्चर, आज के लेक्चर में आपको सारा समझ में आ गया ओल्ड कंप्यूटिंग डिवाइसेस एंड द जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। ओके, थैंक यू। These are some short notes about the old computing devices. Okay, so here is the devices. First is the abacus. Okay, abacus is first computing device made in China before 500 years. Okay, the parts used in abacus is wooden frame, the upper part having 2 beads known as a heaven, and the lower part contain the 5 beads known as a earth. Okay, second device is Napier bone. Sir John invented this Napier bone. He was a Scottish mathematician. He invented this Napier bone in 1614. Okay, the Napier bone device is made up with rod or stick with number marked on that stick. Okay, third one is a Pascaline calculator. Sir Blaise Pascal invented this. He was a French mathematician. He invented this in 1642. The Pascaline calculator is manually operated using calculating the device's gears, wheels and dials. Numbers were displayed by rotating the wheels. Okay. Now the fourth one is a Leibniz calculator. Sir Leibniz, he was a German mathematician, invented this Leibniz calculator in 1671. Okay, this Leibniz calculator is used to calculate and find the square roots. Okay, these are some short notes about the old computing devices.